All right, thank you. Una good evening. No be the comedians cause Nigeria problem. Una cheer up. You understand? The country don spoil, don spoil. Some of us born meet am say e spoil. So, madam, happy. Nothing dey this life. Buhari is the president and there's nothing you can do about it. So be happy. All right? I sit down there since, everybody dey bone up. Abi the AC too cold? Eh? Bros, what's the problem? What? No, okay, not what is, what is your problem? Because as I sit down since, the comedians are very funny. The guys wey dey come up, they're funny. Some of them just dey, madam, what's it? Na you buy this ticket? Okay, you a Christ Embassy member? Why you wear their cap? Yes, that's Christ Embassy. Every October 1, they dey bring am, bring am, I show you. Bring am, I show you. Borrow me, borrow me. If you borrow me the cap, abeg, no be Christ Embassy dey use it take share Rhapsody every October 1? No be dem dey use this cap? Okay, you are denying your faith. I dey suspect you, sir. You know, but it's good. Upon as the country hard reach, we still dey try as comedians to make una laugh. Abeg, una clap for us, abeg. We dey try. You know, Nigeria don devise means wey be say if we dey angry with somebody, we dey always qualify somebody with animal, which is bad. But black Americans don also find a means to qualify human beings with animal, and you go dey happy about am. A black American fit just say Kobe Bryant is a black mamba. See hype. Na snake be that o, black mamba. Nigeria person wan call you snake, na bad one. Say, see am, see am, see am, see am. See am so. Na poisonous person. Na snake you dey see so, snake. A black American go call you. They say, yo, that's my dog. You go dey happy for dog. A black American don call me dog. If I say, guy, wait, specify, let me represent. Which breed I be? He say, that's my dog. You go say, man, he say, my real dog, man. You go dey happy. Nigeria wan call you dog. Say, see am. Who be Franklin? Na dog o, anything under skirt. You know? And this one, a black American go just fit just look and say, man, that's my chick. I love her to death. Chick, na chicken o. That's my chick. You go dey hyped. Nigeria go say, see am, see am, see am. Na chicken brain na e carry. You no know anything. The highest one, black American fit just look and say, man, Ronaldo is the GOAT. That is the greatest of all time. Abi? Nigeria, for any thing wey person call you goat, that means you don mess up finish. They go, you, you, you. Ah! They must bite this finger. Ah! This way you do, eh? Like say I get gun, I swear to God, I for shoot you. You be goat. We need to change. And the truth is, we need to make money. That's the bottom line. Make money. When you make money, oga mi, even in death, people go dey celebrate you. You don see where doctor dey announce rich man dead, give him family? To die go dey hungry you. For real, doctors dey take the responsibility for your death. You go hear, madam, I'm sorry. Myself and my medical team, we've tried all we could to save your husband, but we lost him. That means you can sue them. But when you're poor, it's different. Doctor dey shift the blame, madam. Your husband fought a terrible battle, but he gave up. Our hand no dey there. Even that's why for rich men, rich men, they no dey call am burial. Rich men na funeral. For rich men funeral, their wives no dey dirty. They dey clean. They wear only two types of clothes, either pure white or pure black. They come wear original Ray-Ban shades. They come line up with their children. They dey clean. They come dey thank the man wey die. Sorry, what's your name, sir? Let's just imagine you are the rich man that died. What's your name? Eh? Eh? Dirty. Johnson. You see, I know he get faith say he will die rich. Because we will all die. Now the truth be that Bible says a wise man talks more about death than about life. In the Bible. Read, eh? No, for real, e dey. Google am. But for real, in the Bible, you know, see where, you know, they will thank the man. Oh, Johnson, it's so painful you exit this evil world. Thank you for everything you've done for me and the family. Thank you for the houses in Ikoyi. Thank you for the houses in Banana Island. The penthouse in Doha, you're not gonna be there anymore. It's just gonna be me and the children. It's gonna be boring. I can't wait. Their wife na earth dey tire them. They say, "I can't wait to be with you in the afterlife." That means that they enjoy wetin you don do down. So they know for you to enjoy here, they wan see how that side wan be too. So they anticipate to meet you in death. Poor man wife, na im dey scatter burial now. Dey kick everywhere. Una bury me with am. No be your death dey pain her, na the problem. What's your name, sir? What's your name, sir? Femi. No, you won't die poor. Yeah, rich. Na for the joke. It's for the joke. All right. Now, okay, ma use myself. Omini. I won't die poor. You say, "Oh, Omini, why you die?" They dey always ask you why you die. You know say we dey owe 3 years rent, you die. Who go pay am? Okay, these children now, how I wan take be their school fee? Una bury me with am o, poor man. Even picture, you don see where rich men dey look picture? Picture. To be rich go dey hungry you. As they look the picture, the conversation alone, you go dey, "Ah, ah, ah." Look at Femi, Edinburgh, 1992. We were the boys about town. Femi is doing very well now. He's based in Austria. He's worth over $70 million. This is Omini. Omini is a rich man now. He's the biggest comedian in the world. You know, our father used to give us additional 15,000 pounds every other week. We were the boys about town. What a good time it was. See as picture dey sweet, abi? When broke men dey look picture, e dey be like, you dey vex for who invent camera. They dey look am with regret. They come carry am go far like say e go change their destiny. Ah. Nigeria Railway Corporation. You see this man, Mr. Smith, very wicked man. Na him make dem no promote me now. Na him, wicked, wicked, very wicked man. Now, finally, if you see where rich men dey discuss about cars, when they wan buy car, to be rich, you go dey wish say, "God, when? God, when?" You no dey know the names of car wey rich people dey drive. You hear the conversation, "Femi, there's this car I like to buy, Citroen." Be like wetin dey drink, Citroen. Comes with twin cam engine. The shocks are good. The air conditioning system is wonderful. I heard it's 19 million. Im friend go begin discourage am. "Come on, you're bigger than that car. Go for the 2019 G65. They don't come with shocks, they come with tubes. The leather body massage seat is the best in the world. The air conditioning system adjusts to your body temperature. It's just 60 million." E go buy am. Now, poor man, once that car is not a Toyota, it's a no-go area. You tell your broke friend, "Oh boy, your guy don save o. I wan push one small motor." Your guy come ask you, "Which car?" You come say, "Nissan." "Nissan, e dey chop fuel. E no get second hand value." All right, all right. I just have to announce my show. November 10, November 10, I'll be doing my one-man stand-up comedy show at the Muson Center. Please, una come, I'll be on stage for about an hour. I'd like to see all of you support us. Thank you, bros. I greet you, bros. Thank you so much, guys. Good night. It's Legendary Beats.